No puede ser más. Me hijo, vaite con la burra pa'l pueblo y vuélvete depriesa con la abuela, la comadre o el meico. Y bajó de la burra poco a poco, se arrellenó en el suelo, juntó las manos y miró para arriba, pa' los bruñíos nubarrones recios. Dirme, dejarla sola, dejarla yo a ella sola como un perro en mitad de la esa 1 legua del pueblo. Eso no. De la rama de arriba de un guapero, con sus ojos redondos me miraba un mochuelo con ojos vedriaos como los ojos de los muertos. No tengo fuerzas para dejarla sola, pero ¿yo de qué sirvo si me queo? La burra que roía los tomillos floridos del lindero, careaba las moscas con el rabo y dejaba el careo, levantaba el hocico, me miraba y seguía royendo. ¿Qué pensará la burra si es que tienen las burras pensamiento? Me fui junto a mi Juana, me hinqué de rodillas en el suelo, hice por recordar las oraciones que me enseñaron cuando nuevo. No tenía paciencia para hacer memoria de los rezos. ¿Quién podrá socorrerla si me voy? ¿Quién va por la comadre si me queo? Aturdió del togor vi los ojos pa' los ojos redondos del mochuelo, y aquellos ojos verdes, tan grandes, tan abiertos, otras veces a mí me dieron risa, horas me daban miedo. ¿Qué mirarán tan fijo los ojos del mochuelo? No cantaban las ranas, los grillos no cantaban a lo lejos, las bocanadas del aire se aplacaron, se asomaron la luna y el lucero. Nos llegaba roando de la sierra el dolondón de los cencerros. Daba tanta quietud, mucha congoja, daba yo no sé qué tanto silencio. Me arrimé más pa' ella, la abrazaba el aliento, le temblaban las manos, tiritaba su cuerpo, y a la luz de la luna eran sus ojos más grandes y más negros. Yo sentí que los míos chorreaban lagrimones de fuego. Uno cayó roando y prendió de un pelo, en mitad de su frente se quedó reluciendo. Qué bonita y qué buena, ¿quién pudiera ser méico? Señor, tú que lo sabes lo mucho que la quiero, tú que sabes que estamos bien casados, Señor, tú que eres bueno, tú que haces que broten las simientes que echamos en el suelo, tú que haces que granen las espigas cuando llega su tiempo, tú que haces que paran las ovejas sin comadres ni méicos. ¿Por qué, Señor, se va a morir mi Juana con lo que yo la quiero, siendo yo tan honrado y siendo tú tan bueno? ¡Ay, qué noche más larga de tanto sufrimiento! ¡Qué cosas pasarían que decirlas no puedo! Hizo Dios un milagro, no podía por menos. Toito lleno de tierra le levanté del suelo, le miré muy despacio, con una miaja de respeto. Era un hijo, mi hijo, hijo de Dambó, hijo nuestro. Ella me lo pedía con los brazos abiertos. Qué bonita que estaba, llorando y sonriendo. Venía clareando. Se oían a lo lejos la risotá de los pastores y el dolondón de los cencerros. Besé a la madre y le quité a mi hijo. Salí con él corriendo y en un regacho de agua clara le lavé todo su cuerpo. Me sentí más honrado, más cristiano, más bueno, bautizando a mi hijo como el cura bautiza a los muchachos en el pueblo. Tiene que ser campusino, tiene que ser de los nuestros.
que por algo nació bajo una encina del caminito nuevo. Dicen que la nacencia es una cosa que miran los señores en el pueblo. Pues pa' mí, que mi hijo la tiene mejor que yo, que Dios hizo en persona con mi Juana de comadre y de meico. Asina que nació besó la tierra, que agradecía se pegó a su cuerpo, y fue la misma luna quien le pegó aquel beso. ¿Qué saben de estas cosas los señores aquellos? 2 salimos del chozo, 3 volvimos al pueblo. Hizo Dios un milagro en el camino. No podía, por menos. Las enaguas que tú llevas, las enaguas que tú llevas, mi madre te las bordó. Dale niña tú a la aguja, que a ti te quiero yo. Dale niña tú a la aguja, que a ti te quiero yo. Cuando salgas del taller, cuando salgas del taller, ya sabes dónde te espero, la terraza la boutique. Date prisa que me muero, la terraza la boutique. Date prisa que me muero. Buenas tardes, bienvenidos a Radio Fundación Casa de España en esta emisión especial Españoleando, homenajeando a todos los asturianos y asturianas y extremeños y extremeñas. Feliz día de Extremadura, feliz día de Asturias. Cantaré mañana, si quieres que la repita, te la cantaré mañana. Ella viene mi amor, donde ella viene cantando.